北新幹線、京浜東北線、宇都宮線、埼京線、川越線、東武アーバンパークライン、ニューシャトルはお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。大宮の次は上野に停まります。We will soon make a brief stop at Omiya. Passengers changing to Tohoku Shinkansen, the Keihyu Tohoku Line, the Utsunomiya Line, the Saikyo Line, the Kawagoe Line, the Tobu Urban Park Line, and the new shuttle. Please transfer at this station. The stop after Omiya will be Ueno. Omiya